bayod. Hanggang duman yan, mahiling din duman sa purong ito. Tapos, hindi din sa kanan ko. Ayan, mahiling ko din. Hanggang duman din yan, halabong para yan. Hiling lugar na yun, pasiring ininig Mercedes. Tapos hindi man sa Balyo, pasiring na yung Talisay. So, saro siyang magkaiba siyang banwaan. Hindi sa Cam Norte. So, kung naghahanap ka muling Marigusan, kunyang, syempre after the Holy Week dapat syempre observance muna ning sa tuyang pananampalataya. So, after ka yan, kung iwa ka mong get together, banding. So, pwede ka mong magbisita digdi sa Muya, sa Daet, Camarines Norte, especially digdi sa Bagasbas. So, see you, hirilingan kita digdi sa Bagasbas Beach, sa pinaka the best na beach digdi sa Daet, Camarines Norte. Bye-bye!